Aprangsi KARDOM kadukawe Karbitis 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fans tame lapen pinile thota nili nali tuma fan VORENG AWARSAI APHUTHAK LABANGSO a video long stame nang than pachini ponikpo lapen pini VORENG AWARSAI bangke ili Karbi Anglong long pen kapiklang pon VORENG AWARSAI APHUTHAK sinali tumpan labangso video long nang than pachini ponikpo lapen nali tumjongsi labangso YouTube channel na anta subscribe krelang plote Pader depin benalitum subscribe pu to garjan dui hola bang so adim nalitum ber pon igdianon lapena du hestame belarjan thekloing hola bang so adim tanalitum tinene pin pen ber pon igdianon lalapule monon pidnilia jada son le labang so YouTube channel long ablustame nalitum kelong da pranya fanlo tangte pathiek pen non labang so VORENG AWARSAI APHUTHAK le chithan pononang lapen lang pon Tangte non pathiek pen labangso VORENG AWARSAI APHUTHAK dak chithan polonang lapen labangso is advertisement long kitok an ason nilin nang litum han details pen nang than pon edia fansini lip dak bor ipon ikpo lapen labangso VORENG AWARSAI piklang pon labangke Office of the Central Selection Board ahin pen mate KAAC Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat diphu 782460 ahin pen sepaklang pon iklo dapen labangso advertisement published on 29 August 2023 sidak publish pon iglo lapen labangso advertisement alu along ke tok bangla son hello ning ke hang abang phu abang phiatum nalitum jong si jogdon ingtung pulote standard form along nalitum details bang fill up pon iknang po standard form putapu lapen Assam Gazette part 9 putapu labangso application form nalitum download ikpen mate computer akular long dampen print out ikpen nalitum dak fill up dun ignang po lapen self attested copy of educational certificate lapen marksheet hai huina litum pabon dun ignang po lapen photo pakni nalitum labangso standard form along stame pabon dun ignang po lapen kolobangso apos nalitum jogdun exima labangso aposamen nalitum mention pon ignang po lapen kithondam ningzi labangke la sonlo West Karbi Anglong Water Resource Division dongkam mukam West Karbi Anglong labangso address along sinalitum jogdam ignang po lapen labangso VORENG AWARSAI laki online facility bang pipe online men apply no laki offline sinalitum apply pon iknang po lapen non apus vacancies lapen qualification APHUTHAK le lang polona lapen salary APHUTHAK le dak chithan polona aprangsi nalitum thek pon long ikpo number 1 along junior assistance afanda ke thom anapusto lapen dak kachar lang deng ki uneng zila bangke bachelor degree with computer certificate donang po diploma donang po 6 months a diploma la pen salary me extend dak 14,000 penaltum 60,500 an long pon ekpola pen grand pay dak dulang 6,200 an nang litum long pon ekpola pen number 2 long puthar lang pon na number 2 long balason hello number 2 long section assistance dak kaduk awe pen 30 nos an vacancy do nasidak stamina litum jogdun iktame lapen labangso apos aphan kenangji kachar langdeng lang bangke HSSLC pas nang po lapen salary da 14,000 pen 60,500 an nalitum long ponik po lapen puthan number 3 long do thulang number 3 along bangke khalasi VORENG labangso apos lo da kaduk awe pen 6 ando lapen qualification dak bangke HSSLC mate class 12 an pass iknang po lapen salary bang kedak 12,000 pen 52,500 an long ponik po lapen kijutsi lo dak number 4 along chukidar afanda ingsido dak bang kenang litum class 10 percent ta chok dia ekta class 8 percent ta chok lapen a class ki ong nai lo a class 12 an kacharlia abang phu atum jogdun long ikpo lapen salary bang kedak mixen 12,000 pen 52,000 an lasip Prabjin pen nalitum jong sining hang pala join jogdun ikon kilong long le bang afitalam lapen nalitum try dun ikon lapen kaduka pen dak vacancies bang 40 ando 40 vacancies to lasi prabjin pen nalitum jogdun ikon lapen adet non command to pen siki cheng pon ma lapen last date command to ma labang so puthak dak lang pon iklo nang la number 1 along nalitum thek pon long ikpo heto the eligible candidate can submit their application to drop box address to the members Secretariat Central Selection Board KAAC placed in the first floor of the new Secretariat building KAAC diphu labang sodim sinalitum dam pen jogdam ignang po lapen adet bang dak lason lo 1 September pen si cheng pono lapen
20 September an dak adet bang pipon iglo penang an ajak dinglang nasinali tum prabjin pen ki jog dunia phansi chuning ripon iglo nasinali tum ki jog dami hot tame nali tum Sunday lapen lason office ki bon ar ni nali tum dam der no office apor ating apor hole nali tum dam pen jog dam igon lapen puthodak dulang number 2 long x relation aphuthak bang dak tok pon iglo labang ani lil an nali tum han mention se pola pen kinang sot labang kela son lo certificate long anta nalitum self attested bang nalitum chipi dun ik nang po la pen arta labang ke 18 years pen 40 years ana bang phu mate abang fietum jogdun long ik po la pen dak general condition asap so dak tok pondo number 1 along bang la sono the candidate must be citizen of India la pen number 2 along bang ke no involve thak nalitum ki tok nei application for the post of nalitum ko pia post ma ki jog don hala bang so post amen nalitum la involve thak bang ke klar dak pen nalitum mention dun ik nang po mate tok dun ik nang po la pen the applicant shall submit the application from address the member secretariat central board KAAC along with its complete postal address la sinalitum rasta me address bang chi tok dun ik pa menang pola number 4 rong bang la son hello the eligible candidate shall apply in standard form application along with KAAC money received 10 rupees nang po la pen dak 20 rupees bangke for the other candidates afan lo la pen the eligible candidate must submit 2 notes of passport size photo affixing 1 copy of the application from duly self attested la pen passport size photos tamen tum pidun ik nang po la pen self attested photo nung stame tokdun ik nang po lapen dutulan daing sonsoni ki tokpon lata nili nali tum hanam piklang pon thu ikpo lapen number 5 along bangla son lo self attested xerox copy or of all relevant certificate marksheets caste certificate extra have to be submit along with the application that's a self attested thainang po ang ton document certificate marksheet along stame lapen caste certificate stame nali tum pidun ignang po number 6 along the original documents certificates and other item especially in the intimation letter admit card interview horsila hai bang nali tum phana hangpo original certificate bangke candidates willing to apply the more than one post shall be the submit separate application form for each post lapla nali tum ning hang la pen dak pina an ki tok pon duik nali tum lang pon iktame la bang so advertisement allo along la pen merit list la pen kaduka ve dak interview that lahis tame kunana cp ma putala bang so advertisement allo long mention pon iklabla nali tum lang pon iktame la pen dak pen an apus do 40 an apus do las nali tum jok sining hang polte prabdin pen jok don igon la pen labang so video nali tum ko an maser un serego Karbi Anglong arat same palang ignang la pen pachini ignang la pen pa jok don iklonang ning ke hang hang abang phu abang phiatum la pen kachar leng deng stame las section assistance adem stame 30 an vacancy apus do la sila dagle nali tum jok don iktame la pen khalasia long le jok don iktame la pen chukidar long bang sivet dak bangke bangke be jok don da kilonging nuvet las tame la number 2 section assistance along bar 13 to la dak nalitum try dun igon la pen jog dun igon la pen la son lo la bang so advertisement alo ni le telegram channel long stami pi galo nalitum hodak dam pen stami la bang so details ban nalitum thekdam long ikpola pen standard form ta jong sinalitum 9g puloten nilifan na nili telegram channel long pi ikpo hodak nalitum dam pen download igon la pen print out ikpen nalitum fill up dun igon asipinia video long bang nili la short information nek pi bangkel ansolo la si pena puthot kaprega video mate kaprega birtan nili nali tum hana one pick po tangte dumi thakmi ka duka we Karbi Teach 2.0 YouTube channel ong kelang ra do an fans tame nili hen pen KARDOM